Gente, estamos haciendo una fogata, miren. ¡Vete! ¡Ya! ¡No! ¡A la verga! ¡Ya vi! ¡Se está apagando! ¡No te me calmes! ¡No! ¡Ya! Miren el fuego que queda. ¿Mande? ¿Mande? Ya volvimos. Jejejeje. No puedo, estoy grabando. Miren, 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 miren. Se está peleando. Ahí está la jefa. Yeah. Ahí está la jefa de la tribu. Pero verga. No más. Yo lo hago, tú enciéndelo y yo lo tiro. Está bueno seguir grabando. Miren, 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 miren. Pues enciende lo que yo te grabo. Ah, no. No, yo no sé. Yo no sé encender. Yo te agarro y yo te grabo. Mira, tú lo enciendes y ya después tú grabas. Pues yo no sé encender. Ten. Ten, graba. Graba, graba. No, no, no. La gente. No, que se me va a acabar el teléfono. No mames. Vean, aquí está Cristian. No mames. Ya lo pagó. ¡Enciéndese! ¡Sí! Pero ahorita se va a apagar. Pero... Oh my god. ¿Qué pasó? Se va a apagar ahorita. ¿Quién? De pronto. No, Mira. que te lo vas a apagar. Ahora tú enciéndelo. ¿Qué vergas? No, se oyó de mi teléfono. Miren, ahí está mi perrita. Además, este es el tutorial de cómo hacer una fogata. A ver, graba. Ya está grabando, rápido. Apúrate ya. ¡Ya! Primer paso. Ni siquiera se ve. Miren, gente, está relampagueando. Perro. Ahora, miren el tigre, miren el tigre. Siempre la jefa es la que lo derrota. Y yo también. ¡Váyanse ahora! Miren, primero para matar al tigre lo agarran del cuello. Ya. Y ahí se queda el juego. Fuego. Ahí está la gente. Ahí está la jefa de la tribu. De los guachos. ¡Ah! ¡Saluda! Ahora voy a grabar. Agarra a mí, voy a grabar. Vean, así va la juegata. Bien, aquí está el todo. Ay, aquí está. ¡El tigre! Tigre todo, tigre. Oh my god. Dámelo. Camarón. Dámelo. Miren. Ya se está pegando. Pegando. Camando. Ahí va la jefa. Tengo acá el tigre. ¿No oíste al tigre? Anda relampagueando. Mira. ¿Vieron, gente? Ahora. Ya no hay fuego. Huyan. El amigo de un
gente, el fuego. Y para nada es un encendedor, ¿verdad? Para nada. Miren. Miren, jefa. ¡No! Jefa, ya está encendiendo. ¡Sí está encendiendo! Tutorial de cómo hacer más fuego. Primero, que la jefa lo encienda. Ella es una diosa del fuego, por eso puede encender. Está sacando fuego de... ¡Ah! Su mano. Ya a veces falla. ¡Ya, no! Tú graba y yo enciendo. Sale. Dámelo. Dámelo. A ver, espérate. ¿Encendemos esto? A ver, vamos a entender este. ¡Gente! ¡Miren! Gente. ¡Ah! ¡Ah! Miren, gente. Hasta aquí el video. ¡Puñetazo!